tapunky. No? Tapunky, tapunky. No, ito ko na tap. No? Tapunky, tapunky. No? Robimy. Umiemy się chodzić. Tak. Będziemy to hańbić. No? Hańbim cię. Hańbim cię. To. Jak drży, tak? No. Jak ruchy dwele. Gotów mi łóżko? Tak. Usłyszeliśmy tap. Ziblaty, że? No. Ziblaty. Patrysy nie ma ani tupiczku tak wielką wyłączoną. No, tu nie ma. Tu ma pewnie zarostie. No zaczynam zarastać. Ma nawet 3. Bobyczku.